Il pleut sur mes amours perdus et j'écoute les variations de Goldberg par Glenn Gould. Le clapotis des notes martèle la gouttière et me rappelle ce soir d'orage où je te vis pour la première fois à ma fenêtre, cheveux trempés et grelottants. Tu avais 20 ans. Tu avais pris le maquis. En t'ouvrant ma porte, je fis acte de résistance, car tu portais le cœur de la France. Nous nous sommes aimés, et tu es reparti dans la forêt, je ne t'ai jamais revu. Ton visage est celui de tous ceux tombés au combat. Ami poète, la bouteille à la mer de la vie confinée roule dans les vagues. Elle se laisse porter, ne trouve pas le rivage de vos pages. Faire entrer toute la vie dans un flacon de verre, une douce folie. La chambre minuscule d'Emily Dickinson s'y serait glissée, poétesse cloîtrée aux mots en aile d'albatros. Nous n'avons pas la vertu des Clarisse aux cornettes de lys, elles font vœu de silence, vivent sans surplus. Leur univers spartiate, de la chambre au lit sous le petit crucifix, ne font pas d'elles des femmes punies sans amis ni mari. La prière les nourrit. Amis poètes, vos inspirations, derrière le moucharabier des jours, font de vous des moines cloîtrés. Dans l'envers des choses, le miroir de vos âmes se pose. Montrez-nous le cœur des roses, l'attente patiente des semis dans les profondeurs de la terre, les pivoines froissées, et faites entrer l'univers dans un flacon de verre. L'inutile beauté des poésies d'Emily Dickinson, avec ses petits diamants posés au front de sa mélancolie, a traversé les nuits d'années. Leur éclat est intact, humilité d'une vie confinée dans un espace minimaliste, mais qui déploya des ailes immenses. La poésie de Bobin est une petite funambule en équilibre au-dessus de l'abîme. Parfois, elle sent le vide du désamour l'attirer, mais jamais elle n'y succombe. L'espérance la tient droite, son sens du merveilleux guide son pied. À Christian Bobin. Où êtes-vous confiné, mon cher poète ? J'imagine votre fenêtre ouverte sur le pré verdoyant, semé de petites étoiles. Dans vos yeux, l'ombre d'un nuage. Au creusot, l'innocence a le visage de ce printemps. La palombe a niché dans le tilleul et l'arbre se redresse, fier de cette paternité. Rien n'a changé. Les soleils du Forsythia explosent au cœur du tableau. Pour les immortaliser, le pinceau de vos mots dénouera sa longue chevelure au bas des reins de la belle saison. Dans un mouvement gracieux, ses hanches fécondes vous mettront au monde. La pivoine inspire les peintres chinois, fleurs délicates au cœur découpé en origami odorant, étoffe gracieuse de pétales que j'effeuille sur le cœur du printemps. Je refuse d'habiter un monde sans oiseaux. Que seront nos paysages rendus au silence et le bateau du pêcheur de l'île-Dieu sans le cortège des mouettes rieuses, le lever du jour sans les merles, la cathédrale des sous-bois sans eux et le prisonnier derrière ses barreaux espérant le retour d'une mésange. Un monde sans oiseaux, c'est une église sans vitrail, la lumière n'y entre plus, c'est un générique sans la bande son, les images n'ont plus de profondeur, les hirondelles ne font plus le printemps, l'oisillon ne prend plus son envol sous le regard attendri de sa mère. Nos piafs ont tous été aveuglés par les façades vitrées de nos buildings. Ils se sont écrasés sur nos vanités. Autrefois, l'homme était plus tendre. Dans les champs, de drôles d'épouvantails se balançaient au gré du vent, ou pour dissuader les voleurs de cerises, la petite épée d'argent d'une feuille d'aluminium agitait sa menace scintillante sans les assommer. Je regrette ces méthodes douces. Dans mon enfance, les cantates de Bach des Mésanges annonçaient la venue du printemps. La poésie me donne des clés pour saisir la beauté du monde, et en la lisant, je cueille des pétales de fleurs que je ferai sécher au soleil pour les laisser infuser dans l'eau bouillante de mes désirs. Comme les bractées de tilleuls odorantes, elles libéreront les parfums du printemps. 365 jours en poésie,
nous pourrions tenter de vivre cette folie de lierre et de rose pourpre, donner notre cœur d'enfant au marchand de rêves, lui faire traverser les rivières de tendresse où nos mères nous baignaient. 365 jours pour découper les ombres chinoises et danser avec elles sur un visage aimé, laisser les petits cailloux blancs de nos chansons dans la maison du printemps pour y revenir en toute saison. Une année d'amour fou où les oiseaux feraient rire les sols pleureurs. Quelques mois de douceur pour te dire, mon enfant, que le monde t'attend dans sa simple beauté. Janvier. Les jours ont des ourlets de lumière plus longs et le soleil caresse le buffet de la salle à manger sous d'autres angles. On dirait qu'il frémit en se souvenant qu'il vient d'un noyer aux veines sombres. Les meubles dans nos maisons murmurent souvent des oraisons. Ils ont connu le rythme des saisons dans les forêts, les oiseaux bavards. Ils n'avaient ni ferrure ni tiroir, juste un tronc noueux où coller nos corps épuisés. Elle coud des franges d'aurore au manteau du printemps. Elle ne sort jamais de son atelier. Les longues nuits d'hiver, je sais qu'elle brode les étoiles au tablier du ciel. Et quand les enfants dorment, elle glisse ses doigts blancs au creux de leurs rêves pour y coudre la laine des agneaux. Si vous doutez encore qu'une fée préside à la beauté de ce monde, suivez-moi au pays des merveilles. J'y habite depuis l'enfance. Le mont Fuji de la poésie est l'inaccessible beauté. Les seuls à pouvoir l'escalader sont les poètes. Ils ont compris que l'origami des apparences cache une vérité. Ils déplient un à un les feuilles où se cache le cœur d'une pivoine, délicate entreprise où le temps s'éternise. La récompense exquise de respirer la fleur leur fait comprendre l'existence de Dieu. La chambre d'ambre du langage est cet endroit secret tapissé de pierres précieuses où se cache l'alchimiste des mots, une merveille où sont fossilisés les sentiments éternels. Mais elle fut dérobée à notre intelligence par les soldats d'une armée sans scrupules. Ces barbares issus des bataillons de la vulgarité détruisent la poésie.